Rukut Kampung Seruni. Anak Palmera main di dalam goa. Oh begitu. Gua takut jadi berani karena lantaran di sini ada pacar gua. Yang mana? Yang mana? Hei, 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 hei. Pacar gua. Mana lu? Pacar yang mana? Ya, baru lah kenalan. Take control. Hei Bang, pergi lo. Gedubrak ngedambreng aja lo di gedung gue. Kalau masuk beri salam dong Bang. Bang, maaf katanya Bang. Bukannya saya kagak mau beri salam Bang. Saya pengen ngucapin abang udah nyuruh atas aja ke mercon. Ah beda Bang. Kalau emang kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan dia ya Bang. Baik nih Bang, saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tandanya lo orang Islam. Burung dare di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Eh rombongan baru nyampe. Tukang jamu angke ini kenceng Bang. Bang kedeng dong di pinggir batu. Oh jadi ada rombongan baru datang. Tolong Bang bukain pintu. Enak aja lo kira gue pembantu lo buka-buka pintu aja. Bang kayu gelondongan kayu cendane sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk gedung ceri kudu permisi. Oh jadi pakai permisi segala. Lah jelas Bang. Menarik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Mohon diterima. Betul. Kalau niat lo baik tentunya gue terima Bang. Bang makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah di rombongan datang kemari betul apa maksud dan tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Iya Bang. Bang, pala pusing nyari celana merah, udah dapat bawa ke Cikini. Kalau bukan lantaran grand opening seri dunia pameran, maka nantinya saya sama rombongan datang ke sini. Lantaran apaan? Itu Itu apaan? dunia pameran. Dunia pamer apaan? Seri dunia pameran. Iya. Lah, kenapa? Ngomong yang jelas. Kan tadi gua udah bilang ibu jelasin. Kalau lantaran grand opening seri dunia Palmera, ah boleh-boleh aja Bang. Kembang putih, kembang setaman pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati pimpinan di sini belum berkenan kalau belum abang bersyarat buat dirinya. Ketawa gendut Bang. Bang paling enak semur tahu, dimakan enak rasanya. Betul. Kalau boleh saya tahu apa syarat-syaratnya? Oh jadi abang pengen tahu panitia di sini punya syarat? Iya Bang. Kuda lumping dari Tangerang ke Depin Mate cari menantu. Pasang kuping abang datang nih Rubindo seri dunia Palmerah punya palang pintu. Oh, jadi mesti rubuhin palang pintu. Jelas, Bang. Palang pintu yang bagaimana yang mesti Jadi apa pengen tahu? Iya. Rel, kasih tahu yang namanya palang pintu. Lu pengen tahu ke palang pintu kayak apa? Iya. Pelototin mata lu. Ini udah jelas. Bang. Anak-anak kurus main di tengah hari bolong. Eh bang, gua keluarin jurus nih asli roblok. Temen nih. Cek. Dulu dulu. Hebat belum apa-apa deh. Halo, tadi enak tuh juragan. Masa lu kata Bang Odi? Ganti. Apaan? Sasabian. Sasabian yang mana? Yang Enggak aku, enggak ada lagu. Bang. Oh. Nah, ada lo yang kayak gitu. Kalau gede-gede. Tadi Lama mau sebentar gua dibayar gocap. Lu belum apa-apa udah ngasih. Cuma segitu doang. Lah iya lu punya kagak? Ada lurus bukan sembarang lurus. Nah. Lurus batu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bukan lu punya palang pintu. Oh, gua pengen lihat. Kasih Cuk, kasih tahu. Iya. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu, Ika. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, saya patah-patahin. Sombong Kalau amat. abang mau tahu yang nama jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba apa? Musik. Musik. Oh, udah ganti. Sama musik. Apa gua, Bang? Cukup. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Mana? Malam itu bentar. Promosi mulu lu. Mana Mbak? Hei, Apa lu cengang ngaceng saja lu? Lawan lu. itu. Lawan. Kasih tahu, Bang. Ini gua yang maju nih. Kasih tahu. Kalau bentar, bentar, apa tadi lu bilang? Pengen maju. Iya. Lu kan dibayar. Ini sih main palang pintu. Lah iya, mau ngapain? Melestarikan budaya Betawi. Terus? Nampaknya bohongan. Eh, gua dibayar pakai duit beneran. Lu kata gua dibayar pakai duit bohongan. Eh, walaupun kita marah sama orang, yang namanya main palang pintu, nampaknya bohongan. Contoh gua marah sama nih. Lu marah sama dia. Tangan deh. Emang tadi gimana? Ini. Kenapa lu? Eh, gua ngomong kebijakan. Pohon padi buat anak emas. Lu ngomong punya pendekar, kalau mandi jangan keramas. Eh, gua bertiga nih mana-mana. Gua kata mandi kagak kena keramas. Emang kapan begitu? Eh, bener kata lo, pohon padi berwarna emas. Pohon padi berwarna emas, kapan tuan di tanah kusir? Maksudnya? Biar kata nih gua mandi jarang keramas, perempuan masih banyak yang naksir. Eh, paling enak rokok jisamsu. Rokok jisamsu, rokok kretek. Eh, betul. Mana ada anak perawan yang nafsu, nah mukanya bau ketek. Keteknya buka. Eh, bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya melati. Maksudnya? Laksana ayam lo jago, gua jago udah cinta sama mati. Jangan sendiri. Paling enak buat kelapa. Hah. Kalau dimakan enak rasanya. Betul. Abang empuk jangan lupa, saya tunggu sampai raya. Hei. Ya, mantul doang. Apa? Salah gua mah. Lemari lo. Coba. Jah, jah, jah. Waduh, berantem tangan sebelah. Lah. Kok muka gua udah muka-muka tiga piring? Gua, Tangan lu ada berapa? dua, Mata lu. dua tempel. Kenapa pakai pakai tangan apa? Kecil lo gua anggap. Pakai tangan dua. Lu jadi gua pakai tangan dua nih. Jah, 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 jah. Jah, jah, jah. Kagak lihat kan? Lu meleng, enak unek bukan tuh. Aduh, sudah putus. 40.000. Bayaran 50. Enggak Kenapa beli lagi aja? Gua buka. Lu pakai, lu pakai. Gimana? Pukul gini, Bang. Pukul gini. Tuh. Aduh. Aduh. Beneran. Jadi. Nih, gini-gini nih. Jadi. Jadi. Apa? Enak ya? Hebat. Bagus, bagus saya begini kagak lama. Lu marah. Marah nih, marah nih. Gua kalau udah marah begini, oh gitu, Bang, melok terus. Ini perjanjian nggak pakai bola? Disiarin. Tadi gua cuma MC doang nih. Eh, suruh turun. Bodoh amat. Ini sama sekian bola. Lagi pegang. Belum. Waduh, kuat, kuat. Ayo tunggu ya. Mana goloknya? Golok kemana, Bang? Bang, golok saya mana, Bang? Oh, no. Wah, hebat banget diketekin. Golok diketekin, main. Ini yang tajam, dia tumpul tuh, tuh. Dia yang tumpul. Eh, bentar dulu. Apa sih? Beneran. Lihat aja tuh. Ya, urusan duit mah pasti nyantok gua. Oh iya. Kan udah pada kok. Kalau lagi ngeluarin duit. Kagak gatal Pak Haji. Wih. Awas, Bu. Lanjut. Ya, ya. Eh, apa apa ini tajam tajam. Ini tajam ini tajam nih. Ini kan adek lu nih, Beng. Adek lu ini gila lu. Lu jangan buka kartu. Bagaimana? Wah, baru kali ini gua main keluarga. Lu pakai bilang-bilang lu. Mana? Ya, lah masih ada gue, Bang. Oh, jadi ya, masih ada abang. Lah iya, Bang, asal abang tahu abang, dulu rawa tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Maksud lu? Bang, kalau bawa jawara yang seger, jangan kayak orang kakinya. Buset, dan kalau ngomong kata-kata, Bang. Krukut kampung Seruni, Palmera main di dalam goa. Oh, begitu. Gua takut jadi berani karena lantaran di sini ada pacar gua. Yang mana? Yang mana? Hei, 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 hei. Pacar gua mana lu? Pacar yang mana? Ya, baru lah. Nah, Ngapa sih aja lu? Kagak lihat tadi dia mau muntah. Iya. Pasang kebo-keboan lu. Eh, di sini bang, di sono kompor hitam yang abang mati. Abang jago, saya lebih jago bikin kita berantem bawa bukti. Bang, dari mana datangnya kita kalau bukan turun dari mati turun ke hati? Oh, begitu. Ini hari kita nggak usah kita, Bang, kita buktiin siapa yang bakal mati. Mati gue. Kalau nggak ngeliat pala lu bunyet lu. Kesurupan abang. Tangannya cepat. Coba ulang. Satu, dua. Kapan lagi gua mukul manajer? Oh gitu. Lanjut. Dikobok mulu kayak cucian. Ini beneran dia mata apaan no? Hah? Gue jadi ngepepet lagi. Hei, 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 hei. Gua maju, gua maju. Ah, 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 hei. Hah. Kagak tertancap, kagak bisa tertancap. Aspal ya, aspal. Katanya nyelot. Alhamdulillah. Kalau tambahin lagi lah. Rajin banget, cepet banget mata lu. Urusan gue dunia. Balik. Balik gua hujat kira komplek. Enak aja. Ah, apa? Apanya, Bang? Gimana? Apa masih ada? Bang, gua mau nanya sama lu nih. Yang lu bawa siapa? Oh, jadi lu kagak tahu? Lah, gua belum tahu. Emang kayaknya punya mata lihat baik-baik. Makanya lu kalau masuk kasih salam nih, Bang nih. Gua si A, si B, si C. Lu mah kagak, Bang. Selodong-selodong aja lu katanya. Yang di atas ada mereka semua. Siapa namanya? Pak Chandra. Pak Chandra. Ah, Bener, Bang. Kenapa dia aja gua? Eh, kalau Pak Chandra emang lagi ditungguin di sini sama rekan-rekannya, Bang. Orang-orang direksi. Apanya? Enak aja. Apaan main enak aja? Emang lagi ditungguin Pak Chandra ini. Itu jadinya. Iya. Yang itu. Yang mana namanya Pak Lah, Chandra? ini. Nah, kalau kata Yang gantengnya kagak berujung. Bang. Ah. Bang, Iya. paling enak makan tahu makannya jauh di kampung Setu. Oh, semua orang juga udah pada tahu. No, seri dunia Palmerah udah pasti yang nomor satu. Iya, Bang, kalau ibarat kata orang tua dulu ucapannya kecangkap keramat, kalau ngomong selalu hati-hati. Abang merombongan Pak Chandra, bapak-bapak direksi datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan senang hati. Anak itu Bang. Beli selendang di pasar Jumat. Minum selesai tolong tiup. Bener, Bang. Seri dunia ngundang dengan segala hormat. Terima kasih saya ucapin. Alhamdulillah kalau gitu masuk ya, Bang. Ayo Pak, mari Pak.